L'anatomie du larynx. Larynx هو واحد العضو هكايا يكون جاي في الرقبة. L'introduction sur le larynx. Le larynx est un conduit musculo-cartilagineux membraneux. La construction تاعو تكون musculaire، تسمى فيه des muscles، cartilagineuse، تسمى فيها des cartilages، membraneuse، فيها أغشية. يكون impair، تسمى فردي، et médian، جاي في الوسط. Marque la limite entre les voies respiratoires supérieures et inférieures. هو الحد تاع les voies respiratoires supérieures العلوية و inférieures السفلية. Les voies respiratoires supérieures اللي هما les fosses nasales وهذوك le pharynx وما شابه. Les voies respiratoires inférieures اللي هما la trachée مع les poumons. تسمى هو يكون ما بيناتهم. Ferme le passage entre le pharynx et les voies respiratoires inférieures. قال كي يغلق الطريق ما بين le pharynx اللي جاي فوقو و les voies respiratoires inférieures اللي هي la trachée، les poumons. Au cours de la déglutition، حنايا كي ناكلو هاد le pharynx، هاد le larynx يغلق الطريق ما بين le pharynx والمجاري التنفسيه السفليه. علاش يغلقوا؟ باش الماكله اللي نكونوا ناكلوها اثناء الهضم ما تروحش في المجاري التنفسيه. تسمع بها لازم يتغلق وحنا ما نتنفسوش كي نكونوا ناكلو. C'est un organe essentiel de la phonation، عضو هام في النطق، situé à la partie antérieure et moyenne du cou، situé من القدام تاع الرقبة وفي الوسط تاعها، à la hauteur des vertèbres cervicales C4, C5 et C6. هو هذايا le larynx يشد les trois vertèbres هادو. كي شغل كي نديرو la projection، الاسقاط تاعو، نلقاوه يجي مقابل la vertèbre C4، les C5 et C6. Organe mobile، يكون متحرك، باينه كي يكونوا ناكلو يبدا يتحرك. Dont les dimensions sont plus réduites chez la femme. Les dimensions تاوعو يكونوا بزاف صغار عند la femme، بصح عند الرجل يكونوا كبار. Il est composé de trois étages: sus-glottique, glottique et sous-glottique. Sus-glottique اللي هي هذا و étage glottique، sus-glottique يعيطوا له تانيك la vestibule laryngée، هاي لي étage glottique avec les cordes vocales. هادو هما هنا هاد l'étage يعيطوا له l'étage glottique، فيه les cordes vocales. L'étage sous-glottique تسمى تحت la glotte ولا تحت l'étage glottique، يعيطوا له l'étage sous-glottique، هاوليك هذا. L'intérêt tient au fait suivant. L'intérêt تاع le larynx، قال لك anatomique، كاين anatomique، physiologique، diagnostique. Anatomique: le diamètre du larynx varie selon l'âge. Larynx هدايا diamètre تاعو اللي هو السمك تاعو يتبدل على حسب l'âge. En moyenne de 6 à 8 mm chez l'enfant، عند الطفل يكون من 6 ل 8 mm، et de 11 à 13 mm chez l'adulte، عند l'adulte من 11 حتى ل 13 mm. Physiologique: l'intérêt physiologique تاع le larynx: le larynx intervient dans la respiration، يخدم في la respiration اثناء التنفس، la phonation اثناء النطق، و la déglutition اثناء الهضم. Le diagnostic، حنا كيفاش نروحو نديرو التشخيص ولا الفحص تاع le larynx؟ باش نفحصوا le larynx تاعنا، il peut être exploré par l'endoscopie rigide ou souple. هاد الجهاز اللي نفحصوا به larynx اسمه l'endoscopie rigide ولا l'endoscopie souple. جيك شغل واحد لعبسه هكا، ها شغل واحد القرعه هكايا وبعد واحد ال tube هكا، ال tube هذاك هكا طويل بزاف، ومن بعد تجيك شغل واحد لهنايا شغل appareil. هذه هي l'endoscopie rigide ou souple. La définition du larynx: est une structure complexe، هو عبارة عن بنية معقدة، au carrefour des voies aériennes et digestives، هو عبارة عن نفق يفصل ما بين les voies aériennes et digestives ولا جاي ما بيناتهم. كاين كي نكونوا نهضموا يتغلقوا les voies aériennes ويتحلوا les voies digestives باش تروح الماكله فيهم، وكي نكونوا نتنفسوا يتغلقوا les voies digestives ويتحلوا les voies aériennes باش نتنفسوا. Il est l'organe principal de la phonation، اللي هو عضو هام في النطق، abritant les cordes vocales، لأنه يحتوي على الأحبال الصوتية. Il entre également en jeu dans la fonction respiratoire. يدخل تاني في la fonction respiratoire اللي هي التنفس. C'est le larynx qui assure la fonction protectrice des voies aériennes lors de la déglutition. معناها le larynx هو اللي يدير لنا la fonction تاع الحماية تاع المجاري التنفسية كي نكونوا ناكلو. تسمى هو اللي يغلق المجاري التنفسيه اثناء الماكله باش الماكله ما تروحلناش في المجاري التنفسيه وتحصل الماكله. Il a la forme d'une pyramidale triangulaire à base postéro-supérieure. La forme تاعو تكون كشغل هرم مثلثي، la base تاعو تكون postérieure. هذا القاعده تاع الهرم هذاك تكون postéro-supérieure، تسمى من الخلف و supérieure من الفوق. Répondant au pharynx، تكون مواجهه هاد la base postéro-supérieure لل pharynx et à l'os hyoïde. كيما هنايا هاي ليك le larynx يخلص هنايا في le cartilage thyroïde. بعد هذا اللي من الفوق le cartilage thyroïde وثاني فيه l'épiglotte، وهذا اللي من الفوق كيشغل ماشي عنصر من larynx، يعيطولو l'os hyoïde. ها هو واش قال لك لهنا؟ قال لك عنده une forme d'une pyramide triangulaire، هرم مثلثي. شغل هاوليك هرم هكا و la base تاعو تكون supérieure، postéro-supérieure، répondant au pharynx، le pharynx اللي يجي من الفوق كامل، et à l'os hyoïde اللي هو هذا راهو لهنا يعيطولو l'os hyoïde. تسمى la base تاع ال larynx تاعنا تكون تواجه le pharynx و l'os hyoïde اللي هو هذا. قال لك à sommet inférieur، le sommet تاعو inférieur جاي من تحت، répondant à l'orifice supérieur de la trachée. هاوليك لهنايا هذا thyroïde هنايا، هذا هو واش اسمه la base تاعو اللي لا le sommet تاعو، الارتفاع تاعو كي شغل هرم مقلوب. Le larynx، la base تاعو تكون postéro-supérieure و le sommet تاعو يكون inférieur. Le sommet تاعو inférieur يكون مواجه l'orifice supérieur ولا الفتحه العلويه تاع la trachée. هاي la trachée، الفتحه العلويه تاعها تكون مواجهه لل sommet تاع le larynx. La composition de la paroi du larynx. الجدار تاع le larynx من واش مكون؟ En tant qu'organe creux، باعتباره عضو مجوف من الداخل، le larynx possède un squelette cartilagineux. Le larynx عنده هيكل عظمي من بنية غضروفية cartilagineuse. Des articulations مفاصل et des muscles striés squelettiques. وكاين فيه des muscles striés squelettiques تاع الحركة. Il est relié par des membranes élastiques à l'os hyoïde. هاوليك يكون relié par des membranes élastiques اللي هي هاد الزرقاء l'os hyoïde. هذا le larynx تاعنا هذا كامل يكون مربوط ب une membrane، غشاء مطاطي، ب l'os hyoïde. Il est relié à la situation, le larynx est situé à la partie moyenne de la gaine viscérale du cou. حنايا في le cou، في الرقبه هذه كامل، الرقبه تاعنا داخلها نلقاو une gaine كيشغل مجموعه من الاحشاء. هذه المجموعه من الاحشاء، le larynx يكون في la partie moyenne، تسمى في الوسط تاع مجموعه الاحشاء اللي كاينه في الرقبه. En regardant les vertèbres cervicales C4, C5 et C6. كي نديرو la projection تاع le larynx على les vertèbres نلقاوه يجي مقابل les vertèbres cervicales C4, C5 et C6. Le squelette laryngé اللي هو الهيكل العظمي تاع le larynx. La structure cartilagineuse du larynx est composée par، البنية الغضروفية تاع le larynx تكون مكونة من 3 cartilages impairs اللي هما des cartilages فردية و 3 cartilages pairs اللي يكونوا زوجية. تسمى كاينين les cartilages impairs، par exemple le cartilage thyroïde كاين واحد برك ما كاش زوج، l'épiglotte كاينه وحده برك ما كاش زوج، و le cartilage cricoïde كاين واحد وما كاش زوج. هادوما مكونات تاع le larynx. وكاين 3 cartilages pairs يكونوا كاينين زواج، les aryténoïdes كاين زوج في le larynx، les corniculés كاين زوج في le larynx et les cunéiformes كاين زوج في le larynx. هادو يتحفظوا، دوك نشوفوهم بالواحد. La structure cartilagineuse، البنيه الغضروفيه تاع le larynx تكون مكونه من ثلاثه cartilages impairs و ثلاثه cartilages pairs. ثلاثه les cartilages impairs اللي هما le cartilage thyroïde، l'épiglotte et le cricoïde، و les trois cartilages pairs كاينين اسمهم les aryténoïdes وزوج les aryténoïdes وزوج les corniculés وزوج les cunéiformes. هنايا دوك يبانو كاع. هدايا l'os hyoïde، هذا le cartilage thyroïde، هذا اللي هنا يعيطوا له le cartilage cricoïde. هاوليك thyroïde، cricoïde، وهذا l'os hyoïde بصح ماشي من مكونات le larynx. هذه راهي لهنا بالموض يعيطوا لها l'épiglotte. هذه رانا في la face antérieure. هنا في la face postérieure شوفوا l'épiglotte جاي كي شغل اللسان ولا جاي كي شغل هذاك المضرب تاع التنس. هاي ليك هذه هي l'épiglotte، هذه هي. نعاود، l'os hyoïde ماشي من مكونات le larynx. كاين اللي يبداو مكونات تاع le larynx من l'épiglotte، le cartilage thyroïde، le cartilage cricoïde، وهنايا في la face postérieure يبانو l'épiglotte. تسمى هادو هما les cartilages اللي يكونوا le larynx بصح يكونوا impairs. اللي هي l'épiglotte فرديه، le cartilage thyroïde فردي، le cartilage cricoïde فردي. وكاينين هادوما les paires، كاين les aryténoïdes اللي هما هادو اللي راهم هنا، دوك نرسمهم لكم فوقهم. هادي هكا، وكاين خوتها هنا. هاي هادو من لهنا يعيطوا لهم les aryténoïdes، اللي هما des cartilages paires تاع le larynx. وكاين les corniculés. Les corniculés جايين فوق les aryténoïdes، كيما رانا نشوفوهم ليك les aryténoïdes كاين فوقهم زوج عفايس، هادي les corniculés جايين فوقو. ها هكا باش يبان لكم، دوك نزيد نزومي باش تزيد تبان اكثر. هاي انا نشوفوا لهنا هدايا، هاد الزوج اللي راهم لهنا متناظرين يعيطوا لهم les aryténoïdes، les cartilages aryténoïdes تاع le larynx. وكاينين زوج فوقهم صغار، هاد الزوج صغار اللي هما هذا وهدايا يعيطوا لهم les cartilages corniculés تاع le larynx. وعندنا تانيك les cartilages cunéiformes. Les cartilages cunéiformes يكونوا جايين هنا. راكم تشوفوا هاد le ligament اللي راهو يربط ما بين l'épiglotte و les cartilages corniculés. هادوما les ligaments اللي يربط ما بين l'épiglotte و les cartilages corniculés يكونوا في نص ال ligament هذاك، في وسط ال ligament نلقاو les cartilages cunéiformes. هاوليك وحده منا وحده منا. Les cartilages cunéiformes وين يكونوا؟ يكونوا في le ligament اللي يربط les cartilages corniculés مع l'épiglotte تاع le larynx. هاوليك يكونوا في وسط les cartilages. هادو هما les cartilages impairs تاع les cartilages pairs تاع le larynx. وشنو هما les cartilages pairs تاع le larynx؟ عندنا les cartilages aryténoïdes اللي هما هاد زوج، les cartilages corniculés اللي جايين الفوق، les cartilages cunéiformes اللي جايين في ال ligament اللي يربط les aryténoïdes مع l'épiglotte. ها هذا le ligament وهذايا les cartilages cunéiformes، كاينين زوج تاني. هادو هما. هاد التصويره حفظوها direct parce que مبينه كلش. هذه هي la structure cartilagineuse du larynx est composée par trois cartilages impairs: thyroïde, cricoïde, l'épiglotte. Les cartilages pairs, l'aryténoïde, les deux aryténoïdes, les deux corniculés et les deux cunéiformes. نروحو l'épiglotte. دوكا نبداو نفصلو في كل cartilage. L'épiglotte, elle est formée d'un cartilage élastique مكونة من غضروف مطاطي et reliée par différentes structures، وتكون مربوطة ب des différentes structures اللي هما des ligaments, des muscles, des membranes au cartilage thyroïde. هاي لي كيما رانا نشوفوا لهنا، هذه une vue postérieure، هذايا le cartilage thyroïde وهذه هي l'épiglotte. L'épiglotte تكون مرتبطة مع le cartilage thyroïde من اللور كما نشوفوا لهنا. هنايا كشغل ماهيش مبينه مليح، بصح l'essentiel هاد الجهه اللي منا تاع l'épiglotte ترتبط direct بال cartilage thyroïde من اللور. هاي هنا ترتبط به. قالك l'épiglotte est formée par un cartilage élastique et relié par des différentes structures au cartilage thyroïde، ببنيات كثيرة ترتبط مع le cartilage thyroïde et à l'os hyoïde. كما رانا نشوفوا من الفوق، تزيد ثاني ترتبط مع l'os hyoïde. هاي ترتبط معاه ب différentes structures، ببنيات قادرين يكونوا des cartilages، قادرين يكونوا des membranes، قادرين يكونوا des ligaments، كما قادرين يكونوا des muscles. وقال لك ثاني يرتبط هاد l'épiglotte مع les aryténoïdes، كما راهي باينه هنا ارتبطت مع les aryténoïdes بهاد les ligaments et à la base de la langue. هادي l'épiglotte وشنو هو الدور تاعها؟ حنايا دوكا كي نكونوا ناكلو، l'épiglotte هادي تتحرك. دوكا par exemple كي نكونوا نتنفسوا، l'épiglotte هادي هي اللي تروح تغلق لي المجاري تاع الهضم وتخلي المجاري التنفسيه محلولين باش نتنفسوا. وكي نكونوا ناكلو، l'épiglotte تغلق لي المجاري التنفسيه تاعي باش ناكل وتجوز الماكله direct في المجاري الهضميه. هذا هو الدور تاع l'épiglotte، تقعد تتحل وتتغلق. كي تتغلق، تتغلق على اللسان. كي نكونوا ناكلو تتغلق على اللسان باش تخلي الماكله تجوز، وكي نكونوا نتنفسوا تتحل وتخلي الريح يخرج ويدخل. هذه هي واش دير l'épiglotte. Elle a pour rôle grâce à sa bascule اللي هي هذه، عندها دور grâce à la bascule اللي هي هذه اللي تشبه المضرب تاع التنس، de protéger les voies aériennes supérieures lors de la déglutition. هي اللي تحمي لي les voies aériennes supérieures، تغلق لي les voies aériennes supérieures كي نكونوا ناكلو باش الماكلو ما تروحش في les voies aériennes وتحصل لنا الماكلو. Elle présente، هاد l'épiglotte présente une base supérieure، la base تاعها تكون supérieure، un apex يكون inférieur، ولا يعيطوا له la pétiole épiglottique اللي هو هذا اللي من تحت، l'apex هذا اللي من هنا يعيطوا له la pétiole épiglottique. Inférieure تكون inférieure من تحت، تكون fixée كما قلت لكم قبيله، تتفيكسا منا من تحت la face postérieure تاع le cartilage thyroïde. ها هي قالوا لك fixée à la face postérieure du cartilage thyroïde ب ligament. Ligament واش عيطوا له؟ باينه اسمه ساهل، le ligament thyro-épiglottique. Le ligament thyro-épiglottique واش يربط لك؟ يربط لك l'apex ولا la pétiole épiglottique مع la face postérieure تاع le thyroïde. يربط ما بيناتهم un ligament اللي هو le ligament thyro-épiglottique، يربط ما بين la thyroïde, cartilage thyroïde و l'épiglotte. Une face antérieure, la face antérieure تاع l'épiglotte هذه الاماميه، قال لك répond à la base de la langue. هاد كما قلت لكم قبيله، هذه هي اللي تغلق لي كي شغل تثبت على قاعده اللسان باش تغلق لي المجاري التنفسيه وتخلي الماكله تجوز directe في المجاري الهضميه. هذه هي لازم تغلق على اللسان. وقالوا لك elle répond ثاني على l'os hyoïde. ها هي كما رانا نشوفوا لهنا، elle répond l'os hyoïde. ها هي هنا، هاي l'épiglotte، ها هي تجي مقابله directe l'os hyoïde، هي تريبوندي directe ليه كما لهنا كما يتبان، elle répond à l'os hyoïde. وثاني la base de la langue ب la face antérieure تاعها. La face postérieure recouverte de muqueuse. La face postérieure، الواجهه الخلفيه تاعها تكون معمره بالمخاط. Chaque bord latéral، كل bord latéral تاعها، ها هو واحد منا واحد منا، est uni au cartilage aryténoïde. كما قلت لكم لهنا، chaque bord اللي هو les bords latéraux تاعها، اللي هما هادوما الحواف الجانبيه تاعها، يكونوا مرتبطين par des ligaments directs les cartilages aryténoïdes. Chaque bord latéral est uni au cartilage aryténoïde par la membrane quadrangulaire. هنايا قالوا لك سماوها la membrane quadrangulaire. هاد le ligament سماوه membrane quadrangulaire ولا عنده اسم ثاني ligament aryténo-épiglottique هكا، ولا يعيطوا له ثاني la membrane quadrangulaire. قالوا لك chaque bord latéral، كل bord latéral تاع l'épiglotte هذه يرتبط لي بال cartilage aryténoïde. هاوليك ال bord latéral هذا يرتبط مع ال cartilage aryténoïde، هذا bord latéral هذا يرتبط مع ال cartilage aryténoïde. هذا باش يرتبطوا ما بيناتهم، يرتبطوا ما بيناتهم la membrane quadrangulaire ولا ب le ligament aryténo-épiglottique. هذا واش فيها l'épiglotte. دوكا نروح le cartilage thyroïde. Le cartilage thyroïde اللي هو هذا، هذايا كامل le cartilage thyroïde, le plus volumineux. اكبر cartilage في larynx هو le cartilage thyroïde, formé par la réunion de deux lames latérales. هو شنو؟ شغل عباره عن اتصال زوج صفائح في الوسط. هذه صفيحه، شوفوا حنا نشوفوا هكا زعما هكا، ها هذا هي الصفيحه وهذه الصفيحه، ارتبطوا ما بيناتهم هنا. قالوا لك la réunion de deux lames latérales ouvert vers l'arrière. من اللور ما يكونش مغلوق، يكون محلول كما رانا نشوفوا منه. ها هو هنا يخلص وهنا يخلص وهنا تبقى فتحه فراغ، يكون ouvert vers l'arrière plus moins et ça vers l'arrière, réunis par leur هادوما الزوج صفائح يكونوا مرتبطين ما بيناتهم par leur bord antérieur. هنا كاين un bord antérieur qui est saillant، بارز، حافة أمامية بارزة، le plus ou moins saillant، تكون بارزة، dénommée la proéminence laryngée. هاد le bord antérieur تاع le cartilage thyroïde يعيطوا له la proéminence laryngée ولا la pomme d'Adam. هذا le bord antérieur تاع le cartilage thyroïde اللي يربط ما بين زوج صفائح المكونه لل cartilage thyroïde، واش يعيطوا له هاد le bord antérieur تاعو؟ La proéminence laryngée ولا يعيطوا له la pomme d'Adam. Il s'articule avec le cartilage cricoïde. ها هو كما رانا نشوفوا لهنا، هاد le cartilage thyroïde يتارتيكول لنا مع le cartilage cricoïde اللي جاي من تحت. ها le cartilage thyroïde, il s'articule avec le cartilage cricoïde. ها هو يشغل يتمفصل معاه، يلصق فيه. Cartilage thyroïde يلصق لنا في le cartilage cricoïde، هاي باينه في التصويره. ها هي le bord supérieur، هذا نشوفوا le bord supérieur تاع le cartilage thyroïde avec son incisure ولا échancrure médian، وكاين عنده فراغ médian. هذا le bord supérieur ولا الحافه العلويه فيها فراغ في الوسط médian, donne insertion à la membrane thyroïdienne ou à la membrane hyothyroïdienne. قلنا le bord supérieur تاع le cartilage thyroïde fait une échancrure ولا incisure، معناها حفرة médiane. تكون في الوسط donne insertion à la membrane thyroïdienne ولا la membrane hyo-thyroïdienne. هاهي هنايا هاد le bord supérieur تاع le cartilage thyroïde يكون فيه حفره في الوسط. هنايا في هاد le bord supérieur كامل تلصق لنا une membrane اللي هي هادي، هاد la membrane ها هي. هاد la membrane يعيطوا لها la membrane thyroïdienne ولا la membrane hyo-thyroïdienne. علاش hyo-thyroïdienne؟ Parce que تربط ما بين l'os hyoïde و le cartilage thyroïde. هذه هي واش يسموها la membrane thyroïdienne على جال le cartilage thyroïde، ولا يسموها la membrane hyo-thyroïdienne parce que تربط ما بين l'os hyoïde و le cartilage thyroïde. هذا واش فيه le bord supérieur. نروحو les bords postérieurs ولا verticaux. هادو اللي منو يعيطوا لهم les bords postérieurs ولا verticaux، عموديين وجايين من الخلف. Donnent insertion aux muscles، يمدوا les insertions لعضلات les muscles et à la membrane cricothyroïdienne. La membrane cricothyroïdienne, il se prolonge par les cornes supérieures et inférieures. قالوا لك لهنايا في هاد les bords postérieurs يرتبطوا فيهم des muscles و la membrane cricothyroïdienne. وشنو هي la membrane cricothyroïdienne؟ هادي راهي هنا اللي تربط لك ما بين le cartilage thyroïde و le cartilage cricoïde. هاد la membrane cricothyroïdienne وين تنسيغا لي سوا تنسيغا في les bords postérieurs تاع le thyroïde، هادوك les deux تنسيغا لهنا هنايا في هاد les deux bords postérieurs من تحت تنسيغا هاد la membrane cricothyroïdienne اللي تربط لك ما بين le cartilage thyroïde مع le cartilage cricoïde. قال لك il se prolonge par les cornes supérieures et inférieures. هاد les bords postérieurs تاع le cartilage thyroïde se prolonge، معناها تمتد من الفوق par les cornes supérieures ومن تحت par les cornes inférieures. دوكا رانا كملنا le cartilage thyroïde، نروحو le cartilage cricoïde اللي هو اخر cartilage pair من مكونات le larynx. Le cartilage cricoïde est un cartilage hyalin impair، هو عبارة عن غضروف هيولي impair معناها فردي، constitue la base de la pyramide laryngée. حنا قلنا بلي la pyramide، على بالنا بلي le larynx هاولي هذا كامل le larynx، هو هذا le cartilage cricoïde يشكل القاعدة تاع le larynx، شغل هو السفلي كامل، هو اللي جاي من تحت كامل في le larynx. حنا على بالنا بلي هو من قبل واش قلنا القاعدة تاع le larynx تكون postéro-supérieur و le sommet يكون inférieur. بصح لهنايا ماهوش يهضر بهذاك المنطق، راهو يهضر باللي.